오 지수는 능세하니 배박 지수는 아니랑마 Prabhu Jishu Christo no poito khlaina rok kaitoni hamjakma mano kaitoni ashirwad mano tei bobai theiplaya langma bo chung mano Dalsala tu krirong no senamkha no khayung tijlang ro toksa toktiro bo bebak senamkha Dalsala tu krirong no senamkha no khayung tijlang ro toksa toktiro bo bebak senamkha 28 29 30th December o talni Christmas paimane 2 din niya gulo no ornyo joto kokbrok gospel no hamjagei rosapnai rok aborok kuthumnai je hamjagei nainamo sungnai rok borobo kuthumnai ge sara tripurani kono denomination hiya kono organization alada hni hinya weisung joto kokbrok rosapnai rok abosung thansa khai beilawo community hisabe sung kuthumlaina thanglai tongo orosung koiwo jotono phaye oronyo participate khaipanang bagai sung jotono no kebno abo karya weisung jotono sujug renai Hajik hapar tima tizlang saslang tong thok boyar kecha mangkha bebak no Keto maikul toksa khora satung watei bebak mungma rwchapmung bebak no Yago kisa tong mabai no tokpung yawi matong phano suprai no lobeyang tong thok mani Yago kisa tong mabai no tokpung yawi matong phano suprai no lobeyang tong thok mani Nini kok thai rong no Khenawai tong kheno ani suprai khak sang bo Hapangni takhotai bukuksong bisi thangke bisi phayo Christmas joto lokrokni bage khaksang matoi phayo o khaksang mani tubu mani no jengbo yasak laje nango bakhawo jesek mansak je Jisu Kristo no hamjakmani puitu tongmani a puitu rogno bosuk kothar koi baiti man abno saitok laimani borni thaniwo phayong gonangi ini tongo abon baganya kok tripura wan sogo joto lokurok ni khaksang mani khatung mani hamjak laine nangmani o jorano phabi tamui yasak laya angnai Christmas ni jorawo je tabuk borok rokni o khatung lai tongmani jorawo Jisu Kristo asaimani jorawo December talni 25 tarik gaino Christmas manglai hongtaiba sing kok tripura alai jakha luwa jimu ni wan sogai ang kok tripura ni ngai somet Burma news editor hai sokpaika Khumulwng ni Yakhili academy playground hekaba thing noklawo orwo gospel rwchapmnai dolsa borokbai Koklam kisa Rwchapmung kisa lobmung kisa khlai kirni pandano khoboi namnani bagai wan sokha bwskango turuk khainor no nai tongani kobogo tai orwo sal kisa ulo oro gospel ni kaisa music festival bongnai abono tui dulnai ni bisingo no khorsa botongo tini orwo bor munang tin ko jamati asa sung bini yaktinyo tinini oje gospel rwchapmungo rwchap tongbanyai borni sinimung layana khnalayana tai khorsa ni ulo tai khorsa ke rwchapmung bo khnalayana hambai kok tripura ni bisingte taklai chung oronyo gospel no hamjagei rwchabai tongnai rok no borok thansa khe phai oronyo Christmas ni greetings te hambai tibai yafarna bagai chung oronyo kuthumlai maikha aboni bagai hambai anoboringkha aboni bagai hambai ang pilao no Christmas te 2 din tongkho aboni bagai jotono khaka hamte tibai yafaro Christmas on rok tongkholai di rwchaplai di mosalai di chung Jisu Kristo asaima salno
जों दंथ'लायो तै जों दंथ'लायनाय ओंखाय जों तिनि अरनो जरा फाइजाक आङो इंट्रोडक्शन रिवानो पहिला याक सियो दंगो तिनि गस्पेल न बेलाइके हामजाकनाय रोजाबनाय तै मिउजिक भिडिअ रक बखाइयो बिनि अंखा जेरी देबरमा ओंखा तै बिनि लगियो दंगो तिनि ट्रेसी कलय बिनि परे दंगो सुनीता देबरमा तै बिनि परे जों मानखा माइकेल देबरमानो एरपरे जों तिनि अरनो दंगो गिटार तैजाक सुइनटन जमातिया तै स्टीफेन जमातिया बरक ओंखा गस्पेल न बेलाय हामजागै रोजाबै तंनाय रक मिउजिक भिडिअ रक बखाइले बरक प्रोग्रामाव थांग रोजाबो अमा हाइखे बरक न रोजाबमा रक नुखा हांखे तिन बर रक गस्पेल रोजाबमनो हामजाकनाय रक बेलाइखे खाबु जावो बरक न बरक जों रल मडेल होनै नावो बरक न सोलोंनानै सेस्था खालायलायो आबरक न जों खानसाके तिनि मानखा आबनो माय बेलाय थेनि रक न बलाम सगो जाका हामतै सिबाय याफारो Rwchapmung ke ani bagai abo kaitor bai kaisa korongman kaitor bai kok salaimani जों ख्रिस्टान रक जों kaitorni busa rok जों Rwchapmung रोजाबखांगा kaitor bai tongthokjago tei chini khawbo जों khaksangma mano hingke amongkha जों chini spiritual chini phola bai जों kaitor no lobo जों korongbo abono chini kaitor bo muchungjago tei Christmas hingke kaisa abo जों sangsaro tongnai rokni bagai sangsaro joto borok rokni bagai kaisa kothoma kaham himano bo जोंनो संसारो जिसु ख्रिस्ट फायै जोंनो मोथांना बागै फायखा तै आसाय फायखा तै आसाय माने बिसिंतै जों तामसानाय चिनि बागै खाकसांमा तंथकमा जतो जों मानो हामबाय फायनाय जमा फुनन बागै काइटर नलबनानै बागै क्रिसमास मा कुटुंबै ini contoh bukan orang memang kaya Yakhili akademi mau ang kaya kena logo di sana obong ke ani baik yang siman ya paksa okra borok siman ini aku telah tengah di nasul parang apa yang mau ini mungkin mau dia terkurang tu bikin ang recording siman ini tahu bikin ke 10% 10 years time kalau sama sama kapang nikai itu kapang nisukai semua makan kami bagi kapang nikai itu enggak nanti kai itu enggak sini berkau setong kai itu enggak sini kau sasukai sini asukai sini berkau bisnis setong abang bagi orang sama mungkin kai itu mana sini berkau satu mana bo cuma jepuk kai itu sini berkau tongo sini sosok tongo tongo
माने खाकसांमा मानि दं आबुं बागै खापांनि काइटर खापांनि सुबाय जोंनो हामबाय दं माने अर जामुं नोंआ सुखेओ सुसानो hamjak mapunokam nini sajlano haino ohor ni bage rohorkam nunga sekeo sunsaro hamjak mapunokam nini sajlano mohor ni bage rohorkam sajlano poito kainairo omoy ay methang jagna omoy ay methang jagna kapangin kaito kapangni surai senono hambay ruo o kapangi kaito kapangi surai senono lobi rwchapmung हामबाय जों हामबायथि इसे हाय जों ती खरकसा गस्पेल सिंगार गस्पेल न हामजागै काइटन लाबो रिसाबनाय ते खरकसा सिन लगे ते समान खासों आं याखिसिओ आसोगजाक जेम्स देबरमा बो बेलाइखे म्यूजिक वीडियो रक खाइबो बनो गस्पेल रिसाबमुंगा हामजागनाय रक बिनि रिसाबमुं रक लुखांखे बेलाइखे खाबजाबायो ओंखाय बो बेलाइखे टैलेंटेड गॉड गिफ्टेड टैलेंट बो मानजाक आबनि बागै बो फाइसो खैमानि बागै बनो बो हामबाय ते लामसुगो हामबाय अमंखा ani sijak no compose kusukni subrayong kaitor or samungni bising tei ang kaisa message rana busung omo kaisa message haino siniti pro hastini borok or samungni bising tei mane bo khau kok sateng hne ang musungo kaitor hamare khlaiteng ang rsabana gona Kucungni subrayung kaitor kucungni subray jisu bobaisu jangnai kere bonofan genang keplaisa kucungni subrayung kaitor kucungni subray jisu bobaisu jangnai kere bonofan genang keplaisa dalsalatu krirong no senamkha nokhayung tijlang ro toksa toktiro bobebak senamkha dalsalatu krirong no senamkha nokhayung tijlang ro toksa toktiro bobebak senamkha nokhayung tijlang ro toksa toktiro bobebak senamkha aboni yagulo adombai hobano habai tagai senamkha aboni yagulo adombai hobano habai tagai senamkha subrai kaitoni kongno nore simathai buthai no chakha subrai kaitoni kongno nore simathai buthai no chakha afroni simi theinani nangkha
아프로니 시미 트이나니 낭카 구중니 수브라용 까이토 구중니 수브라이 지수 보바이쇼 장나에 끄레 보노판 그난 끝바이샤 Khapangni takhtai bukhukchong gospel Rwchapmung au obo sar thasingo saka God gifted obo kaitor bai rohorjak borni khorang o khorang bayo taisa kaitor loblai je manjolai mung kaitor bai kerenglai mani hri saka takhuk MAIKEL bo hayo hai phajika seng tinitei Christmas ni sampa jorao bukhuk SUNITA bini YouTube rogo nor nukjakna aikai seng dadak sira khanalaina Kok Tripura alaja ba khlai norni baskango bukhuk SUNITA no ang tabo kobongnai nini kaito dolom mani Rwchapmung khana nabaga Hamzak matong khe sumsok shuda kholob jagai thango Hamzak ma krai khe lasi mungro Hamzak matong khe jaya rongno nakarna muchungo Hamzak ma krai khe lasi mungro Hamzak matong khe kaitor sangsar no hamzak beni sajla jishu no rohor kha bono poito klaina rogle komoriawi mathang zakna hamzak mani khatung mani poito khelai mani hamzak mano tor kugo ho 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 Hamzak matong khe sumsok shuda kholob jagai thango Hamzak ma krai khe lachi mungro Hamzak matong khe Hambai Sungno kaitor kathang kaiton mani obo bebak bini munglob jangani bagai sungno kaitor kathang kaitoni wo oboni bagai sung kaitor no sung lob lainai sung oboni bagai belai khene sung kaitor no hambai belai khe kachang Rwchapmung kaitor no loboi bukhuk SUNITA ri khugo jong khanalai bankha khaklai norbo khatok jak khana haino hai aingo bukhuk TRACY koloi bo nibo belai kheno o gospel Rwchapmung bumung tongo tai bo khoroksa air hostess samung khai family yagulo tabuk nukhung hukung tongo yagulo bo gospel ni Rwchapmung no yakaria haike chung hainu hai tabuk baskango bini Rwchapmung khanalai bini Rwchapmung khananani sikang kisa satung je o Christmas sal phai tongo ning to kabangma sal rwchabai mosawi laikha ba kaito no loboi boma hai taklai mannani musung o je Christmas rok o jora rok obno kisa nini bakhani kokno share khlain bagi ang kobogota hambai Kok Tripura channel no te takok somena belai no hambai Christmas mane jeng ang simple word sanai Jesu Kristo ni birthday ka to joto no bujiwo achai mani sal ke abo to jeng singsar ganangai worldwide 25th December palai jago ke jeng nok nogo taba khajora tamno athukri khasi laija Christmas tree light musung laija kami kami nok nok carol rok khailayo awan chalayo ring lai chaite gusti malai layo ke omo belai khano bosor phaikan ke bishi phaite ke tong tholai mani jora boro din bo hijago hain bagi sal kotor ni sal haipona ani personally ang wan sung mani Christmas kan ke je 25th December chini no Christmas hniawo halbrum no chini bakhawo Jesu Kristo asaina nangnai halbrum no chong Christmas no tuyui tong thogui tong na nangnai hini angwan sobo ambai O Jesu nang se ani beba
sắc lang mà nó bỏ hор nâng lê rư khá Giêsu nữ sẽ ani cha ti cuộc ta ngang sư Rwchapmung na lo plai tong na ni Rwchapmung Koklam ni mong no nung no pai thak so kanani O khani san ma nung no moro kuk man thai nung no jung sa be bak ni ani pai thak so ka nung no O khani san ma nung no ani mon ma bo nung no jung sa Giêsu ni जों साइमानो क्रिसमास बाहायके सेंखा आबो जों जन कथमा काहाम chapter 3 verse 16 no nugo kaitor usang sana asuk hamjak ma bai bini songnari sajlano jungno rohona nangka je bono poito khlaini rok komoriawe mothang jak phlai suknai abo tangai jungno abo bini एकमात्र साजलानो रहना नांखा ओंखाय आबो जों साइमानका उसंग सारनो आसक हामजाकमानि बागै मिने एकमात्र हामजाकमानि कारनैनो ब तांगे आसक हामजाखा आबोनो जों साइमान थांखाय ब जखन मुनि सुसानो जखन स्नामो बिनि याक बाय स्नाममानि बिनि हामा बाय ब जिब्रि मानि ब जों बाय बरक मुनि सुसाबाय तंनानि हनै ब स्नाममानि बागै ब जोंनो आसक हामजाखा जेफ्रो बैला जे स्नामजाकनाय हबा आदम सं जखन बिनि कक बारै ते मुनि सुसारक काइतर बाय जे किरंनानि सुजुग क्रिखा आंनि तंफ्र एकमात्र प्रभु जीशु ख्रीष्ट सिमिसे प्रभु काइतरनि साजलाङै ते बरक मुनिसनि साजलाङै मासायखा ताङै बरक मुनिसनि साजला मासायखा हंखाय बरक मुनिस जे बरक रंनि साजला साजक साजलाबो काइतरनि साजक साजलां माना बागै ब एक्सचेंज खालायना नांखा गाबोन बागै जारा प्रभु जीशु ख्रीष्टनो पयत खालायना रक काइतरनि हामजाक मानो काइतरनि आशीर्वाद मानो ते बोबाय थैफ्लाया लांमा बो जों मानो आबो हंखा फ्री गिफ्ट जों आबो मानो जिनि सामों बाया आबो प्रभु जीशु ख्रीष्टनि सामोंनि बिसिंते जों आबो मानखा उ कथमा काहामनो जत निबागै जेहेतु जीशु ख्रीष्ट फायखा जत कोनो जात फाट करे बरक मुनिससा हंखायनो हामजागै ब जेहेतु फायखा उ कथमा काहामनो जारा साइमाननाय रक उ कथमा काहामनो सारा हायं नांगै पिदि हनै जीशु ख्रीष्टबो सायख्लांमानि दङ kana La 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 ang lenggay tong puro nang noleng larwo ang kagsang yang puro nang no kagsang rwo ang lenggay tong puro nang noleng larwo ang kagsang yang puro
능노 각상르보 함바이 슈브라이 노노 앙노노 로브이르 잡어 함바이 슈브라이 노노 앙노노 로브이르 잡어 너카바이 하용 뜨이마 뜨즈랑록노 아슥 나이 토케 스남 가까이 떠능래 너카바이 하용 뜨이마 뜨즈랑록노 아슥 나이 토케 스남 가까이 떠능래 하풍 핫다이로 무팡와 팡록노 아슥 나이 토케 스남 가 아노보 무장리 스남 가 오수브라이능노 앙랭그이 똥푸루 ham kai to ni khairong ma bai se sang tini bo kaham kereng khai tini ora asuk lai thansa khama lai lai Christmas ni sal tak lai bisit 2025 ni zora no sang mano ang Christmas to sang thachingo bai TRACY sai thangma hai 25 December simia phia ba sal brum brum no surprise Jesus Christ ni bochi ni khawa asai bo sang bai sung bono mani tong mana abno chini salbrum ni khatungma angelambak ni kokthai kaisa mujumang khatabuk je 1 Corinth chapter 15 verse 21 o sawo borok khoroksa ni bisingtei no asum sokngkha abo sung saimano adom te a borok te borok khoroksa ni bisingtei no muthangi ba ti sajakha abongkha surprise Jesus Christo bo sung kaitor bai kaitor sung no salbrum brum bo bai thansa ka torna musung mani phia ba sung bor rok chini musung mani no kaitor zara ro phuru kai sung sumsogo kalai kha adom te aboni bisingte sung joto no sumsog nang ba sung no kaitor bini kosol ke tak mani bagai bo sung bai kereng phinani musunga bagai asake sung no hamza khabo bini songdari sajla Jesus Christ no osungsaro ro horka abono sobrai jisu bo bini bo bugrani bugrangi tongphano bo bebag yakarei sakno crosso ruwi jengno bini athai kathar bai khe kathar ke kaitor bai manjunani bagai bo sungsaro phaimani a salono sung muitu mani tini sung Christmas nei a sal kotono bo sung mani jeng tongthoklayo khatunglayo tei jeng kaitono loblai bo mano abni bagai hambai Oke, ning abo tang sa gospel se rasabong kai ba kisa header kai khaklayo tili pan na machangana hambai hajek hapar tema tezlang saslang tong thok boyar kecha mangkha bebakno keto mai khul toksa khora satung watei bebak mongma rekhana bebakno yago kisa tong ma baino tong ya we ma tong phano suprai no lo bayang tong thok ma ani yago kisa tong ma baino tong ya we ma tong phano suprai no lo bayang tong thok ma ani ni kok thai rong no khna wai tong kheno ani suprai khak sang bo Nini hamza mano once again I keno ani subrai kakamo ani subrai kaksango hambai kai joni kok thai salbrum brum khanai tong khangkai belai no khaksango tei tong thongwa bai khabo khamo tamningke jefru jeng mungsa khalainya ni lama manyang tongphru hangke kaitoni kok thai khana kangka bini ak kethang kok thai salbrum brum jeng a elemba go man mani no jeng salbrum brum chini ya go man mani abo mang khangkai lama mano te khaksang mano abo je a chamung no sanai nei nei bo abono aboni a
thok mani no bujiwo aboni bagai kai to no lop khangkai bini kok thanyo khana kangka belanyo khaksango de belanyo tongthogo a tongthong mungabo sengzani mungsabai suthai krai hambai ni ka mo to marcha sine o ko khanja phone ki tam to bar okay 사시나요? 한바이 저러니 바게 훌라보 그 단가에 떠나서 한바이 말하고 땀님 관계 비니 함작마 khairakmani bisingtei tini जों गाहाम गोरों दंगै अब हाय जराखा हाममानखा आबानि बागै गोथां कायतनो पाइफ्लाय हामबाय मारबो इंगे आं सानाय क्रिसमासनि इंगै आनि मतेंके जों जतनो साइमानो क्रिसमास ओंखा जिसु आसैमानि साल ओंखांकै जों जतनो कायतनो सुरिनाय रक जों तंथगलायो बनो तैनाय इंगे जे जिसु आसै फेमानि अब कायसा जिनि बागै बेलायखनो कपाल काहाम गुड न्यूज ओंखांके सुब्रा जिसु ख्रीष्ट आसै फेमानि बसुदु ख्रीष्टान रंनि जिसु सिमिया एबा ख्रीष्टान रंनि कायतर सिमिया बो संसार जे तंनाय जत बरंनि बो कायतर आवन बागै जों आवन बेलायखनो सायमानानै नांगौ इंगे क्रिसमास इंगे आबनो सुब्रा जिसु ख्रीष्ट आसै फेमानि जोंनो कायसा सेलबेशन ना बागै सिबो फायो आवनि बागै अकलना आं सानना मुसुङो हामबाय नों खरकसा रोजाबनाय बा क्रिसमास नि जराव रोजाबमुंनि बिसिंथि कायतनि कगनो किसा खाना रोखबा जाव आखिसा बाथो दामानो 아파 죽하니 영커를 아니만 끝이노 로무이 소작하다북 누카증 사사노 가방스랑마니 로브이 수브라이노 가방레 노노난고 아니 수브라이 한바이 까이터로 줬더나 하면이 클라이통 kusungni bagai toniwo ano nang ketangke nini hani bagai nini mung kusungni bagai toniwo ano nang ketangke tong phainya आफानी हनी बागै से सामुंले ताबु नंसे सुब्राय लांमाले निनी बागै से निनी हानी बागै निनी मुं कुसुंनि बागै तनिwo ano nang ketangke abni bagay no abo sung je mado sungoro tini asok laijak abo ongkha Yakhili Academy ni ongklok ni mado oro kaisa অনুষ্ঠান na thangtongo poila je Kokbrok Gospel Music Festival hunai sung songsalai abo mado no songsalaika ang cameraman no kisa ang digi phononi bu koinai abo ongna thangtongo abo ongkha 28 29 30 December u talni Christmas paimani 2 din niya gulo no ornio joto Kokbrok Gospel no hamjagai rosapnai rok
aborok kuthumnai je hamjagoi nainamo sungnai rok borok kuthumnai hingke sara Tripura ni kono denomination hiya kono organization alada hini hinya woi chung joto kokrok rwchapnai rok abo chung thansa khai बै लावो community हिसाबै जों कुथुमलायना थांनाय दङ आरो जों कययो जतनो फायै अरनयो पार्टिसिपेट खायफानां बागै जों जतनो न केबनो अब कार्यावै जों जतनो सुजुग रनाय आरो रोजाबनानै म्युजिक तामनानै अब जतनो याम हायकेना जों तिनि अरनयो अलरेडी रोजाबनो मुं गोरों रक रोजाबनो लबै तंनाय रक भिडिअ एलबाम खालायनाय रक जतनो आरो जों मानखा आबनि बागै बरनो बेलाय बेलायखा हामबाय हंगे बरक जतनो फाय दङ अरनयो hingke जों जतनो फायदि सारा त्रिपुरा गोनाङै जों कुथुमलायनाय अरनयो कायतनो बाक्साखे लबलायनाय सिनिलायनाय तै अम हायके जों कायतनि जों सासानो जों तैबो फनकलायनाय आसोंनो हामबाय संसारनि सुमसंनो नागारना बागै जिसुले आचाय फायखा langmani bugra jati mesengka menak malaci karka langmani bugra jati mesengka menak malaci karka sakao swari rwchapbo sengsam tangjakna chukha sakao swari rwchapbo sengsam tangjakna sengsam tangjakna langmani bugra jati mesengka menak malaci karka langmani bugra jati mesengka menak malaci karka Haleluya Immanuel Haleluya Immanuel Kaito lobzat जों साइमानो जिसु ख्रिस्टनि जे कथमा काहामनो विभिन्न भाबे प्रचार खायलायबो कथमा काहाम बाइबेलनो रगै सावै प्रचार खायलायबो अनेक समय गिब रक बागलायै प्रचार खायलायबो हंखाय रोजाबमंनि बिसिङो जों साइमानखा जे जिसु ख्रिस्टनि कायतनि रोजाबमंनो रोजाबमा बिसिं दैबो अबो कायतनि जों सानुक जागो ते गोबांमा कायतनि सिनिया रक abo rosamung khnama bisingtei sur khnama bisingtei kokthai khnama bisingtei kwbangma borok jisu kristoni yasakmani bosung nukha abo ngino abono rugino sung abo hai festival khaina thangtongo abo phaibedi sung abo jara katal rwchapmung rwchapnai rok borokbo encourage sungnai jara tongnai borokbo continue khainai abo beba kaitoni glory sung sasanuk jangnang bai ngthong hnai sung abo tini festival no first ever Koklam music festival khlaina thanglai dong hambai khapangni kok tripanai tongnai takutai bukhuk song haike tirini panda pulian sim paithak jora norok naimani ulo bahaima tong khara khatongkha khara khakchangkha abunor tola comment sine nengthong phiaba aw ishor kaite orongkha forever जों শুধু খ্রিস্টমাস জরাও সিনো বন লবো বন
kok sawo bini kok kaham sawo haya bini kok thoma kaham जों गोरों जागाव पिरजागै ताबक जेसे पिरजागै दङ अबा हायके जतनि खापाङावनो पिरजाग नांथुं ताई जों दुखुनि जरा तंथंनि जरा खासामा खायकमा आ जराव सिमि बनो पयतु खायावै जों जेफ्रुबो इ खरकसा सनामनायसा दङ बिनि थादिबो जों गोबांमा सोरना दंखो जों बिनि फुरुकजाग लामतै हिमै बरकनिबो बरक खायतंनानि ताई ओ जे लपमुं abrok salbrum logi tongnai nungthung hai hini kok kasarei tai tinini pandawo chungno je kok triplawo logi rekha joto singers gospel singer borni je asuk nangkuma jorar phaimu bagai jotona hambaya pharai tai nai tongnai rongbo hambaya pharai tinini kok tripani alaida christmas logi panda orno kholapsiwano jotona hambai